President William Ruto nĩwaendeea kũvũthĩĩsya ngalĩko ya ũlei, aiweta kana atongoi mayo maina kĩeleelo o na kĩmwe, na kana akamasinda ũnyuvaninĩ mũnene ũkĩte wa mwaka wa 2027, nũndũ we nũthũkũmĩte na kũtethya mwene nthĩ, vala nake mũnini wake Kithure Kindiki waweta kana President kũtongosya taamu ũmwe kũitonya kũete maendeeo, no nginya Ruto athi taamu ilĩ. Aineena kũya kaũntĩ ya Kirinyaga ũmbanonĩ wa kwaĩlya maũndũ ma ũĩmi wa kaawa kwĩsĩla kwa ngwatanĩo sya aĩmi, President Ruto ĩngĩ nĩwatũla mũtĩ ayumbe ala kana matanekwata mbau mĩtalatala kana mũtalatala wa ilovia wa mwaka wa 2026, ĩweta kana kĩeleelo kyoo nĩ kũvata mwene nthĩ ilovia sya maendeeo ũndũ ũmwe na kwaĩlya kĩsomo. Susan Kavili nũkũelesya. President William Ruto nũendeea na mũtindo wake wa kũkima ngalĩko ya ũlei, vala wamaweta ta atongoi mate na mũvango o na ũmwe wa kũtwaa Kenya na mbee. Aithingĩlĩĩla kana vai mũtongoi wa ũlei wĩsa kũmũvalũkya ũsakũaninĩ mũnene wa mwaka twendete. Wale majamaa wengine wanajaribu kunifanyia maneno, muniwachie. Mimi nitapambana, nitawanyorosha asubuhi na mapema. Mukipima hiyo watu, kuna mtu size yangu kwa hiyo watu? Wale wengine nimewaambia, tuambieni ajenda yenu ni gani? Mpango yenu ni gani? Sera yenu ni gani? Ajenda yenu ni gani? Wale majamaa hawana bwana. Ati akili yao inafika tu kwa matusi, kwa ukabila, kwa chuki, ati Kasongo, ati sijui must go, ati one term, mambo ya bure. Kirinyaga hoye! Aineenea kyathĩnĩ kya kwaĩlya nĩma ya kaawa kaũntĩnĩ ya Kirinyaga, President Ruto ĩngĩ nĩwaweta kana nĩwĩyũmbanĩtye kũmakĩwa mũtiani wa maendeeo ala wĩkĩte sektanĩ kĩvathũkany'o. Nyinyi mnaweza kunikosoa kwa jambo lingine lolote, lakini kwa ile kazi mimi nilikubaliana na nyinyi, hiyo kazi mimi niko tayari kwa mtihani. Si tulikubaliana nipange mambo ya elimu? Nimeajiri walimu 100,000, budget ambayo mimi na sign kesho. Tumeweka pesa ya watoto wetu ya kusomesha bilioni 784. Tumeongeza 280 billion in the last 3 years kwa watoto wetu kusoma. Kavindanĩ kau, Ruto nĩwathana kũendeea kũkwatany'a Akenya onthe vate kũsisya mĩsingi ya kĩmbaĩ, vala aitũla mũtĩ atongoi ala ũkũmaweta ta methĩĩtwe maitwaĩsya ũteti wa ũkavila. Nitaunganisha Kenya mzima. Hakuna sehemu ya Kenya itawachwa nyuma tena, kwa sababu serikali ya Kenya inatutosha sisi zote. Hakuna haja ya kugawanya wananchi wa Kenya. Wale wanajaribu kugawanya wananchi wa Kenya kwa ukabila ni watu hawana akili bwana. Wanagawanya wananchi ati wanasema hawa hawana shares, oh, sijui hawa ni cousins, hawa ni maadui, sijui hawa ni tugunia, sijui hawa ni sijui nini. Hiyo siasa ni siasa ya ujinga, hatuna nafasi nayo katika taifa letu la Kenya. Ĩngĩ, President nĩwatũla mũtĩ ambunge ala manaleana na mũtalatala wa kĩnandũ wa mwaka ũũ, na ũla Ruto kwĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ ũkethĩwa aiwĩkĩa saii ũtw'ĩke mwĩao. Pale kwa hiyo bill mi na sign kesho ambayo wewe unapinga, iko pesa ya kahawa, iko pesa ya mbolea, iko pesa ya kusaidia wananchi wako. Na wewe umeenda kuambiwa story na watu ambao hawajui nini inaendelea. Wanakuambia ati uende upinge. Hiyo ni kukosa akili ama ni kuwa na akili sijui ya aina gani? Wakaenda huko bunge wakasema, "Oh, katika hii bill iko maneno ya kuweka ushuru kwa mambo ya rent." Wakaulizwa ni kipengele gani? Wakakosa kujibu. Rais Ruto aendelee asiendelee? Nake mũnini wa President Kithure Kindiki nĩwathingĩlĩla kana katiba ka Kenya ketĩkĩlĩte President athũkũme myaka 10, aiweta ndesa kũthũkũma wĩa wĩ kĩtumi ungu wa myaka 5. It is not possible for a president to initiate, implement and complete programs that can transform a country in only 5 years. Kwa hivyo katiba ndio imesema two term, sio sisi. Sisi tunasema tu vile katiba inasema. Ngĩlivotea Vilingi wa Maũvoo, nĩtawa Susan Kavili.